naidi sing tini samung sapurogo kaitono surimani bisingti nini tei nini nukhungni bagai boini bagai bahake hamari ni jora ongaiman wansuk leno sing jani jani samung bai belai no biji haipano sing kabangma samuno pai manya phia sing samung paithung payathung ok supungnani bagai jora snamui manao hayade o jorano kaitono rutitui ok bo supung kahinke hamari ongsuk lagde sing tiniwo joto manirok mani tongmani abo kaitor rimani bo snamani boni snamjak joto manirok nose sing tini sawi tongo lobmung bijabo sijak tongo borok bini paiflaya hamjak mungni bagai borokni hamkrani bagai wana ma singsa samung tangmani bagai subraigno hambairidi tamni hinba bo borokno mani ka hamrok baikhe borokni ok khuimani tei kangmano riui bukha kosom rikha kaitor singno asik mani ka hamrok bai ok khuimani bukha kosom rikha sing bono hambairi thayaliba kisisa surimao pulyaning kaitono hambairidi tei khoroksani bumungno khui suridi abo kaitono manna bagai phano eba poitorakna bagai phano ongthun omahaike suridani obbas namdi naidi nini poito borak nai tei o borokni langmao kaitor samung botangnai nukhung gnang rok hinke thamchake maisana khlaidi tei omahaike suridi naidi nukhungo kaitor bahaike hamari khlai sere rokbo abono nugoi siringnai tornai tei loknai norokni osurima abo shot phia khabai khukbai ongsuknani nangnai naidiba salo se norok koibar kaitini thani surijakno kaitor lobjak thung sijak tongo mathai berem sibrini batang tangchi chiku bo borokno jabrao asukde hini hinka hake bo ruti lebba bai amangnino naoi nokhasaka naisawoi kaitono hambai dikha bo aruti sakagai sagirokni yagorikha hake sagirok o borokno rikha omhaike sing kaitono hambai rititei pholani samungbai kupulung ongnani bagai bo suri thai tei o samuno kathar khlaide hinei surinani nangya tamni hinba kathar ko khoroksase aw katharni mane hinke montro hamyani yakni katri dehini wansukmani phano ongkhana abonobo sanani nangya nini bisingo phola kathar tongo ning sakangno omahai omutirokni yakni kati jakse tabuk phatrosa mungsaphurogo kaile bari rogo ning nini poito bai compromise khlaitai kri joto jagao ning masuri thai kaitoni basase hinke abo jaga bujiwoi ning mukumui surinai na mukumyawi surinai asikse o kani rajatei khe ning bokrokno kisa bomoi suriwi mano omahaike no pharising poito truk truk khe kusugo kalayano kaitor nono nini nukhungno hamari khlaisuk thung amen।